Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár bái sáf, Kuran Córifor uggwá ayat añáre diyaré ekkán maáni boyan goittó hoór muktasor. Ibá óilde Suratul Maunor ayat, فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. Boyan. E Allah tabaraka wa taala jahannamor ahéri tabka ziyán asé, wadi, ziyánor maze jahannamor manúic ókkolor kosora, e ziín asé hín báiyaré foribó goi de, joma óibo goi de, hén ekkán tola. Ulamaye keram ókkole, mufassirin ókkole boyan goijjé de, hóde jahannamor ahéri tola, honnán hoilé, واد في جهنم, e jahannamor ahéri tola ziyánor maze foñsa gola, roc, fuñc diyaré foñsibó goi, e híyanor maze azabot dibo de. Ó musolli ókkol, ondhíkka musolli ókkol, ziíne nomazoré nomazor dóilla gorí noforé, foittó mone hobán gorí noforé, cúndor cókolor maze noforé, nomazor de asé, ziín rukun asé, corot asé, nomazor wajibat asé, sunon asé, iín héçe aníyaré noforé. Ze cókolor maze za foré, hé cókolottú noforé, zetúnor maze Allaye nomaz foittó hoiyé, etúnottú noforé. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Báiyain, añára zetúmma nomaz foittó zaiyum, añára nomaz foittó tíyai de har muúntu? Ekkána gorí kéyal gorá foribó. خالق السماوات والأرض وما بينهما. Ze Allaye asmán zobin beggún banaiyé, ze Allar kudurotor maze hayat mout, ze Allaye izzot de, izzot beizzot beggún Allar átor maze, duniyar mal sompot beggún Allar kudurotor maze, Allar átor maze. Eén Allar muúntu nomaz foittó zaidde kosora bazu loi, eén Allar muúntu nomaz foittó zaidde fan háiya ekkán gal loiyaré hádaiye madaiye, eén Allar muúntu nomaz foittó zaidde cuñçaiye tuñçaiye, cuñça háiya muça háiya galor bace, endilla nomaz. Cókolor maze yó honó thík nái. Zeén gorí aró uzu banaitó hoiyé híba nái, miswak goró nái, uzu yó thík nái, nomaz ó thík nái. Endilla nomaz foijjé iín Allah buli hoódde Allah tabaraka wa taala. Jahannamor maze واد في جهنم hoódde hondilla شديد الحرارة, beca beci gorom. Guñça uggwá faár zudi héçe dile hé hon milai zaibo goi hén hoór. E hén zagar maze dibo de Allaye hon musolli ókkolore, eé? Ze tará nomazore forai fele, nomazore thík gorí noforé, nomazore woktor noforé, nomazore zeén gorí fora foré eén gorí noforé, ekhelasor sáte nomaz noforé. Ó báiyain, beca beci húciyaror hotá, beca beci húciyar tákar hotá. Nomaz forír añára, amattú wail zutukot za foille, manúic ókkole zadde héçe añára hítara fúañre zair, abbar zudi wail zutukot maze za foredde óile, ó báiyain, beca beci ocántir perecanir hotá, beca beci córmor hotá. Allah tabaraka wa taala añáre onora beggúnore fañs wokto nomazore zeén gorí foittó hoiyé eén gorí foribólla toufik douk. Zetunot foittó hoiyé etunot foribólla toufik douk. Ó báiyain, añár hoicca báiyain, hoicca bóinain, húciyar, añára nomazor maze beca beci gali gorí. Allah tabaraka wa taala Kuran Córif aró bout zagar maze hoiyé, فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة، فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. Jahannamor maze uggwá wadi asé, yáni kosora mosora joma óde ekkán zaga, ibare ki hoó? Gay hoó. Ei híyanor maze dibo hoódde. Yar baade yomul kiyama bout manúic ókkol dahá zaibo, ei musolmanor cókolore duniyar maze accíl. Musolmanor fúañra accíl, musolmanor górot accíl, ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نك من المصلين. E nomaz nofoittó de, eé, وأقيموا الصلاة, Allaye nomazore ekamot goittó hoiyé, etara nomazore nofoittó. Nomazor maze nomaz foittó hoile luwai tákito. Nomaz foittó hoile maincé nodeké de en zagar maze luwai tákito, Allaye nodeké né. Ar nomaz foille yó hawaye thút mari diman, thukkur thakkur mari hé hon uçí zaito goi. Ó báiyain, nomaz noforon. Yián kiyór alamot hoi faro né? العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة فمن تركها فقد كفر. Allah tabaraka wa taala añárattú nomaz foribólla buli ere ahál doiyé né, wada loiyé de né. Te añára hé nomaz zudi eri di félaile, yián kufuri no né? بين الرجل وبين الكفر والشرك ترك الصلاة. Maincór foriso ki? Kafer adde musolman dormiyan maze foriso ki? Nomaz no né? Tóile nomaz no foille hon halotor maze óibo hon Allah? Ikhwani fillah. Aró bout hádisor maze asé, uggwá hádis, lamba hádis. Hádisor maze kissú zaif asé, من حافظ عليها كانت له نورا وبرهانا ونجاة يوم القيامة، ومن لم يحافظ عليها لم يكن له نور ولا برهان ولا نجاة، وكان يوم القيامة مع قارون وفرعون وهامان وأبي بن خلف وغيرهم، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Nomaz zetará foré, ítaralla buli aré nur bonibó, najat bonibó. Eé? Ar nomaz zudi foridde óile, añáralla buli nur tákibo, yomul kiyama andár to héçe honó karon nái. Eén zar zar amal loiyaré, zar zar ebadot loiyaré, íballa bóliyaré ki bonibó de, nur bonibó de, hé nuror mazé soliyum de. Zodi no foró de óile nur no tákibo, burhán no tákibo, tóile hácor har fúañre óibo? Yomul kiyama hácor har fúañre óibo? E Karun, Firaun, Haman, Numrud, e Ubay bin Khalaf, ziín Allar ducmon ókkol, tarár fúañre no óibo né? Ó báiyain, yar baade yomul kiyama foila cúrur mazé hísab goríbo de hín nomás. أول ما يحاسب عليه العبد يوم القيامة الصلاة، فإن صلحت صلح سائر عمله، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Báiyain, e nomás zodi fa giyé de óile, nomás foijjé de óile, tóile añárar in amolnamar mazé, hísabor mazé nomás zodi uiththé de óile, tóile buzíba de ki tuñí muúmikká tuáñlla asán óibo. Ar nomás no fa de óile, nomás betala óiye de óile, héttor mazé muúmikká beggún bondó ói zaibó goi. Tóile añárar maa bóinain, añárar hoiccá báiyain, añárar hoiccá fuain ól, hoiccá maiyafuain ól, murubbi ól, nomás añárar uggúa hondilla ekkán gorí kéyal gorí só. Aziya hoto golti ókkol añáráttu ói zargói. Aññí nomás fori, mosjidor mazé nomás fori, toóu añáttu golot ór. Aññí golot hamottú rukí aái no fari. Kiyólla? Nomás zeéngorí fora foré, ze nomáze tuáñre rukíbo hoiyé, إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر hoiyé de, e héttu rukí no aiyé de kiyólla, añár nomás endilla no de tolla, zeéngorí foitto hoiyé endilla gorí aññí nomás fori no fari de tolla buli aré. Nomázor ze sifat ókkol asé, nomázor ze asé arkán ókkol asé, cúrut ókkol asé, sunan ókkol asé, wajibat ókkol asé, wokto asé, hé cókkolor uore nomás no forí de tolla. Nomázor mazé eklas no aní de tolla, nomázor mazé kúcu no aní de tolla, nomázore dil lagaiyóre no forí de tolla, añárar uore edún musibot ókkol ódde. Nomás forí baade aññí gibot kiyólla gorí fari? Nomás forí baade aññí misá hotá kiyá hoi fari? Nomás aññí forí, yar baade besa kinar mazé gaccaci kiyólla gorí fari? Nomás aññí forí, yar baade háram ciz kiyólla sai fari, háram hotá kiyólla hoi fari? Nomás forí baade añáttu háram ciz dóri kiyólla fari, háram ikká zai kiyólla fari? Nomás forí baade demagor mazé háram cizor de asé tofkir, sinta bábona kiyólla gorí fari? Nomás zeéngorí foitto hoiyé eéngorí no forí de tolla buli aré. Tóile añárar adoror bái boinain, añárar nomás fora hondilla, añárar nomás fora thík né naki bethík, yián saá foribó to. Toi baade añárar hálotore añára thík gorí farim de. Añárar hálot thík goitté mone hoódde óile, rizik borabor faite mone hoódde óile, borkot borabor faite mone hoódde óile, nur borabor faite mone hoódde óile, Allaré razi goitté mone hoódde óile, wajibat ada goitté mone hoódde óile, age nomás thík gorí. Eé? Zendilla yomul kiyama Allah tabaraka wa taala foila cúru hísab goríbo de nomás, héndilla duniyar mazé tuáñttu añáttu thík gora foribó de foila cúru mazé nomás. Zodi añár nomás zodi duniyar mazé foila cúru thík ói zadde óile, añár gór bari thík ói zaibó goi. Añáre házar maincé ador goríbo. Allaye añár rizikor mazé farakat gorí dibo. Añár besa kinar mazé borkot dibo. Añár cehérar mazé nur dibo. Añár dilor mazé kúci dibo. Hár kisimor bola musibotottú Allah añáre basaibó. Hár kisimor munkaratottú aññí dure táki farim. Tóile foila cúrur mazé duniyar mazé nomázore thík goró. Zodi foila cúrur nomázore thík goijjé dé óile beggún rasta kúla ói zaibó goi. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. Ikhwani fillah, nizor mone hoódde, mone hoódde hodún, eén hodún mone hoódde haz asé ziín Allaye nafosón goré, Allaye no goittó hoiyé. Héen cizottún nizor monoré rukí faron yián ekkán boro jihad. Tóile zettór mazé añárar mone hoódde héen cizottún añára basi fariyum, añárar monoré añára coriyot mutabek salai fariyum, añárar monoré Kuran mutabek salai fariyum, añárar monoré Rosul sallallahu alaihi wasallame zeéngorí soillé, sahabaye keram ókkol zeéngorí salaiye, talim zeéngorí soli fariyum, tóile báiyain añárálla bóli hár kisimor izzotor rasta kúli zaibó goi. Beizzotir mazé no foriyum. Fozoror nomaz jomator sáte foridde óile Allah tabaraka wa taala ye añárar zimma mazé loibo goi. Ehón hozone añára fozoror nomazor mazé ekkán kéyal goré sá bazi ókkol. Murubbi ól, hoicca fuain ól, forinna fuain ól, moloi sáb, hafez sáb ól, kéyal gorí só, añár thíkana nomazor mazé hoddúr, añár hálot nomazor mazé hoddúr mozbut, eé? Aññí nomaz loiyaré añár loi taalluk hoddúr, somporko hoddúr asé, añár nomaz hondilla. Kéyal gorí só, beggún thík ói zaibó, biiznillahi tabaraka wa taala. Allah añáre onora beggúnore nomazore zeéngorí Allah kaim goitté hoiyé, eéngorí kaim goríbolla toufik douk. Wallahu alam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.